Tunia Pathen thu chomcha ina kihoulim diu ahin, hichu ipi ham ti ahile atumbeh a Pathen akiphon ho ina sei diu ahin, akhatna a chun ogin a Pathen akiphonna, voice, ogin a Pathen akiphonna na, voice. Number A na a chun Adam henga, Adam tin vana kipat in ogin in ahin kouvin, Genesis bung 3 chang 9 apat 14 chan mu thei ahi kit in, number B na a chun Noah henga, Noah ven tin sohching tah khat koma thusei bangin thupeh ahin neiyin, Genesis bung 6 chang 13 apat 21 chan mu thei ahi kit in, number C na a chun Abraham henga, Abraham henga golpa koma thusei bang chun thu ahin seiyin, Genesis bung 12 chang 1 apat 13 chan mu thei ahi kit in, number D na a chun Mosi henga, Pathen in Mosi chu meikong lah a konin ogin tah in ahin kouvin, Mosi, Mosi tin ahin kouvin, Exodus bung 3 chang 2 apat chang 5 chan mu thei ahi kit in, hichu Pathen voice a akiphonna, ogin a akiphonna ahin, tuhin point nina a chun manga akiphonna ana veu hitin, manga akiphonna chu dream na, manga akiphonna ana ve kit u hitin, number A na a chun Jacob henga, Pathen in Jacob chu Bethel mun a jan agina a amangin akimupi in, kalbi khat a vantil kumlha amusah in, Genesis bung 28 chang 12 apat 13 chan mu thei ahi kit in, number B na a chun Solomon manga, Pathen in Gibeon mun a Solomon chu ajan mangin akimupi in, nadei pen khat thumin nape nge atin, First King bung 3 chang 5 mu thei ahi kit in, Joseph manga, Pathen in Joseph chu jan manga akimupi in, lungthoina ho ahilchen tan ahi. Number B na a chun Solam miching ho manga akimupi in, Matthew bung 2 chang 12 a mu thei ahi kit e. Hichu Pathen manga akiphonna, dream na, Pathen manga akiphonna, mihemte anga manga akiphonna ahi kit in, tuhin point thumna a chun gao thilmu neiya akiphonna, vision na, gao thilmu neiya akiphonna, vision ana ve kit u hitin, number A na a chun Isaiah henga akiphonna, Pathen in gao mu neiya Isaiah chu loupina ho akimusah in, Isaiah bung 6 chang 1 a mu thei ahi kit e. Number B na a chun Ananias henga, Pathen in Ananias chu mu neiya gao a akimupi in thu ape in, Solchahte bung 9 chang 10 na mu thei ahi kit in, number C na a chun Cornelius henga, Pakai vantil khat in Cornelius chu mu neiya gao a amupi in, hichu Solchahte bung 9 chang 10 na mu thei ahi kit e. Number D na a chun Daniel henga, Babylon lengpa Belshazzar leng chalkang kum 12 leng kum in Daniel ajalkhul chunga athilmu khat anei in, hichu Daniel bung 7 chang 8 na mu thei ahi kit e. Chujongle number E na a chun Paul henga, Apostle Paul chu gao thilmu in Macedonia gam a ahung galkai in, neihung huvin tia ataova mi khat akimupi in, hichu Solchahte bung 16 chang 9 na mu thei ahi kit e. Number F na a chun John henga, Apostle Paul John chu Revelation bung 1 chang 12 sunga jouse thilsoh ding jouse chu gao thilmu in ana kimusah in ahi. Hichu chu Pathen gao thilmu neiya, vision neiya, mihemte anga ana kiphonna ahi kit in, tuhin Jesu Christa hi mihemte lah a ahung lhat ahilouleh Bethlehem a ahung peng ahi, hichu Jesu Christa mihemte lah a ahung kiphonna ana hi kit in, Jesu Christa chu mihemte bang banga hung peng a, mihemte bang banga ahung peng a, thohgentheina thoh a, chonset jouse ngaidam dinga ahung kiphondohna hi, Jesu Christa jong hi ama eiho lah a mihemte banga ahung um jeh in, hichu ama dinga Pathen akiphonna khat ahi kit in, chujongle tulai khanga dingin vang Bible a Pathen akiphonna ana ve kit u hitin, Bible a Pathen akiphonna hi tulai ivetna hile, Bible sung ivetna hile, scripture ahilouleh sim ding, sah ding verse tamtah pi aumin, hichu isim a Genesis a kona Revelation chan isim a hile, Pathen kiphonna tamtah jong aumin, chujongle mihem chonsetna jong tamtah aumin, mihem kisemphatna jong tamtah aumin, akiseh a Pathen bel a tamtah jong um kit in, chujongle khonung thu kiseina jong tamtah um kit in, chujongle umchan khanchan thil jou ijakai jouse Bible a akimusoh kei in, hichu Pathen tua eiho khanga dinga Pathen Bible a akiphonna ahi kit in, tunia iseidoh nom u chu ipi ham itile, Pathen hi akiphonna hi achom chom ahin, nang koma ipi ti Pathen hung kiphong am ti nangman nakihet ding, masanga mi masa ho, Abraham ho, ahilouleh Noah ho, amaho kiphonna chu voice a kiphong aumin, manga kiphong aumin, chujongle gaova thilmu neina kiphong aumin. Hichu tulai khanga sopite ho, nang hinkhoa Pathen iti nasunga ahilouleh na angsunga ipi ti hung kiphong am ti chu nangin nakihet ding ahin. Hijeh a chu ima jouse thil ijakai bol theipa Pathen hi ama tahsan puma, eiho mihemte ngailutna jal a ahung kiphon ho hi mohseh a ikoi lou diu, hoitah a igeltoh uva, ikitilkhou uva, Pathen in athu isimdoh nau hihen lang, athu iseidoh nau hijongle, ichan cheh uva dingin Pathen in phatthei eimalsompeh u hen lang, Pathen phattheina eibohpeh tauhen. Kakipah e, hichan chu keima phat hitante.